Nyob zoo na, nyob zoo rau cov niam cov txiv, cov phooj ywg, cov phauj cov yawg laus sawv daws, nyob zoo rau lub sij hawm tsaus ntuj na. Rov qab los hais lo lus nyob zoo rau nej dua ntxiv thiab os. Sij hawm no ces kuj yog tsaus ntuj lawm es kuv tus txiv tsev wb kuj yuav npaj hmo noj na, yuav npaj hmo noj. Es nej sawv daws los saib saib los koom los nrog kuv tus me txiv tsev peb npaj hmo noj seb hmo no kuv tus me txiv tsev hais tias cia nws los ua rau peb noj no na, es seb peb pais nug seb nws yuav ua dab tsi rau peb noj. Ces nws cov khoom kuj muaj zaub dawb, muaj dos zaub txhwb, muaj lub xib, muaj hnab kua txob suav pem no thiab muaj ib tug ntses thiab na. Xav paub kawg nkaus hais tias hmo no nws yuav ua dab tsi rau peb noj na. Es nej mus noog seb nws yuav ua a has dab tsi rau peb noj na. Nws yuav ua a has suav los a has nyab laj los a has dab tsi rau peb noj na. Koj yuav ua dab tsi peb noj koj txiv? Nyob zoo, nyob zoo rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, txhua leej txhua tus uas caum tus niam tsev wb saum huab saum cua los yog saum YouTube no na. Hmo no ces kuv yuav los ci ntses thiab ci lub xib thiab pom lawv ci ci zaub noj zoo nkaus ntxim qab kawg ces wb los ci zaub noj thiab na. Ci lub zaub no, ci zaub dawb no. Ci zaub dawb thiab ci cov dos tom no, ces thiab ci ntses, ces los peb ua noj ua ke na. Kuj xav paub seb kuv tus txiv tsev yuav ci cas rau peb noj. Nws, kuv kuj tsis tau noj dua thiab no ces nws tias nws mus kawm tau, nws mus pom lawv ci nws kawm tau los no ces nws yuav los ua rau kuv noj seb puas qab no na. Nej sawv daws los saib saib kuv tus me txiv tsev ua rau peb noj na. Ces tam no peb los ci tus ntses ua ntej. Tus ntses ua ntej ces tsis laib npaj dab tsi li ces cia li rau ntses tej ces ci xwb. Tus ntses twb muab phais tas zoo na. Pleev ntses rau kom ci txhob kub hnyiab na. Kuv tus txiv tsev yuav ci cov zaub, cov lub xib, cov dos lub txhwb no noj na. Saib seb kuv tus txiv tsev ua tau qab npaum li cas na. Ces npaj ci rau tom no. Qhov cub kuj ciaj pib ciaj thiab na. Ces muab cov ntxaij no ci, ci tus ntses no na. Me ntxhais txhob kov me ntxhais, ci iab. Me tus me ntxhais txhob kov, phob cem. Txhob kov koj seb phob yuav ci cov no koj noj. Tus fij mus. Hu, fij fij mus. Nyob twg phob ci koj noj na. Yog hluav taws twb tsis tau ciaj ci li koj no mus. Tsis tau kub, rau qhov tias cov ncaig tsis tau ci loj. Na hais tias fij fij na. Fij fij no. Fij fij mas. Tso zaub dawb, tso lub xib. Peb seb nws ua vib thim twg peb noj. Ci zaub tej tag ces mam ua kua txob los. Me cov koj tsis tau siav na, tos phob ua laib peb mam noj. Cov koj tsis tau siav li os. No ces ci kuv tus ntxhais noj xwb os. Es tsis yog ci do xyaw zaub no? Tsis yog. Es koj cov khab qhom los tshuav yam tsi ntxiv thiab thiaj qab thiab? Tsis paub li, ua mus seb tshuav li cas ces mam rov qab nrhiav dua no xwb. Es tsis yog cov kuv pom lawv ci nrog koob nceb thiab, nceb koob thiab. Ho npaj tsis tau laib los ne. Yog muaj nceb koob nrog thiab mas haj yam qab na. Cov lub xib ci. Tab laj ces, pem tab laj lawv ci no xwb tiag ces lub no ces 1000. Pem tab laj lawv ci no xwb tiag, lawv ci chob peb lub no ces lawv hais 1000 rau yus tiag, lawv tuav cov kua txob tha mab das xwb ces lawv hais 1000 rau yus li tiag. Yus yuav khib hnab no los no ces yus noj ywj siab, noj puas khawm kiag twb noj tsis tau tag. Ces muab lub xib chob ntej na, chob kom tag cov lub xib no ces mam li tsaug lub zaub no thiab cov do zaub txhwb no thiab na. No ces kuj npaj tau txhim na. Npaj saib lawv ua saum no los hauv qab ne. Xyov as, kuv twb tsis tau nrog koj mus saib ne, kuv twb tsis paub ne. Saib seb kuv tus txiv tsev ua li cas, muab cov zaub no chob li koj ntag los. Chob no yuav muab cas? Thaum pom lawv ua ces xyov ob nploog los peb nploog ib phav ho. Yog, ces kuj muaj nqis kawg, kuj tau nqis kawg. Tau peb nploog ob nploog nkaus tsawg dhau. Ua ib zaug no seb pom qab. Ces muab chob no mam ci los yog muab cas? Chob no ci. Muab ci. Ci puas siav? Kuv tus txiv tsev mus kawm tau ib lub maib txawv los. Me ntxhais txhob kov, me ntxhais txhob kov. Ub yog, phob tau haib haib ub yog. Phob txawj ua haib no. Ci npaum koj ntag los? Cas ci tsawg luaj? Twb ci ob peb yam ces, no peb yam ces no qho me qho me xwb. Ces hmo no ces wb noj tus ntses ci nram no ntxuag rau cov no na, wb noj hmo li no xwb na. Nej ho noj li cas cov phauj cov yawg laus sawv daws? Ces no ces cov zaub txhwb thiab dos ib tsham kiag los. Tus txiv tsev mus kawm tau ib lub maib txawv los ua rau kuv noj. Peb saib seb tus ntses puas siav xwb. Es zaub txhwb ne? Zaub txhwb tsis zoo ci. Zoo kawg mas. Chob zaub txhwb thiab thiaj qab os. Tus ntses twb tsis tau siav thiab na, tos tus ntses siav mam li ci cov lub xib nrog tus ntses si mas. Ces ntses siav ces lub xib siav thiab. Es koj cov kua txob ne koj yuav ua li cas? Cov kua txob ces ib pliag mam ua. Ces no ces mam los chob zaub txhwb tom qab na. Me me tsis zoo chob kiag li. Mus yuav cov tej tsob loj thiaj zoo chob yom. Chob saum lub hav paus mas koj chob mus nram ib nta koj. Lam no ib lwm seb puas qab na. Yog qab ces lwm thib mus yuav nceb koob thiab. Yuav nceb koob kom ntau tsawv coj los ci noj nrog thiaj qab. Thiab yuav hau ndos thiab. Twb pib siav ntag. Cov lub xib twb pib siav na. Chob tsuab kom tag ces tos cov lub xib thiab ntses siav ces mam li ci na. Hmo no nej los koom koom thiab saib kuv tus txiv tsev ua seb nws yuav ua tau rau peb noj qab npaum li cas na. Tau, su loj kawg, su loj kawg li. Su tuaj loj kawg nkaus na. Kuv tus ntxhais noj ib lub thiab. Tshuab no ci iab. Kub kub, tus koj txhob noj am, am roj na. Tshuav tus pas ntawm koj nws yuav noj. Tshuab, tshuab. Ci tau su loj kawg. Tab zoo nkaus pem tawm ceev zog. Tsis ua cas. Tau plaub tsham los. Ces tsham tom koj tsis tau siav. Npaj ci zaub rau mas. tsis kom tus ntses siav rau thiaj zoo tso zaub. Npaj ci. Ces ci tshav no ntej. Qhov cub tsis tau khoom ces ci cov zaub txhwb thiab dos ntej. Tsis tau txaus ci cov zaub txhwb thiab los? Cas muab pleev roj thiab? Los? No tag ces mam ua kua txob zoo ntsis noj xwb. Saib seb kuv tus txiv tsev ci tau zoo li cas na. Siav, tus ntses los yuav siav thiab, cov no ces laib koj ntag puas yog? Ua cas ntxim ntxim qab thiab os. Tus txiv tsev lub xuj cas ntxim ntxim qab thiab na. Ib pliag ces ua cov kua txob los rau xwb ntag na. Tau kiag ib tshav no thiab. Ua, lwm npaj mam mus yuav nceb koob rau kuv tus txiv tsev ci nrog thiab ntshe haj yam qab tag. Tsis noj. Ci cov zaub txhwb ua ntej tag ces mam li ci cov zaub no na. Ci kom tag nrho ces mam li noj na. Ci no ces kuv tus txiv tsev los ci cov zaub na. Es kuv tus txiv tsev muab roj pleev li no thiab thiaj ntxim qab os. Ces tau na, ces kuv tus txiv tsev twb ua tau kua txob los thiab. Ces nws yuav ua no rau na. Cov kua txob no ces yog hnab kua txob suav puas tag na, ces kuv tus txiv tsev muab ua tau cov kua txob no los ces coj los xyaw no ces noj xwb na. Kuj ntxim qab kawg thiab yom, ua kuv tus ntxhais twb paub tias ntsim no twb no. Ua kuj nab xoom cai kawg thiab. Kuj ntxim qab kawg thiab yom me ntxhais yom. Tau ntag. Ces noj no ntag. Kuj ntxim qab kawg thiab lawm. Los peb noj ke. Ntxim qab tiag tiag li, kuv tus txiv tsev txawj ua kawg nkaus li na. Saj puas qab? No na cov phooj ywg na, cov phooj ywg los yog cov niam cov txiv uas raws raws tus niam tsev wb hauv wb tshooj YouTube no na, los peb noj hmo ua ke na. Hmo no ces wb kuj noj li no xwb. Qab kawg li mas. Noj tsis noj ntau ces wb noj no thiab, noj lub xib thiab, noj ib tug ntses thiab noj zaub ci no na, es los peb noj ua ke os. Ntxim qab kawg na. Txawj ua kawg li kuv tus txiv tsev na. Qab kawg nkaus li. Es nrog peb noj ua ke na. Los peb noj ua ke na. Yog muaj nceb koob xyaw mas ub haj yam qab. Qab kawg. Qab kawg. Qab kawg li. Los peb noj. Yog muaj nceb koob xyaw mas haj yam qab. Ces kuv pais noj thiab, los peb sawv daws noj ua ke na, sawv daws noj thiaj li qab os. Cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws. Los na, cov phooj ywg sawv daws, los peb noj hmo ua ke. No ces kuj yog lub xib na, ces muab ntsw cov kua txob no noj. Ntxim qab kawg nkaus na. Los peb noj ua ke, no kuv tus txiv tsev ua tau ib co zaub txawv rau peb noj. Ho koj me ntxhais noj pais cia tom pas. Noj pais cia tom pas. Los me muab fij koj noj. Saj seb qab cas. Koj na. Qab kawg. Ntxim haj yom. Tus zaub koj tsis tau muab ntsis noj nyuaj nyuaj. Qab tshaj plaws li. Koj noj daim tawv no tsis qab, neb mam muab. Noj koj noj. Yog pub ces neb tshuab so. Pais noj poj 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 pem, noj poj pem os. Thov muab poj koj. Rau xwb xwb tag los. Qab kawg. Zaub qab tau hauv siab kawg. Qab tsis nco qab noj ntses li. Noj tus ntses ci thiab os. Puas qab? Qab kawg. Qab tshaj plaws. Qab kawg peb noj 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 no xwb ntag na, cov no cov xub tag na. Qab tshaj li. Qab tiag, lwm thib mus yuav ncej koob los ci nrog ces haj yam qab. Lwm thib mas mus yuav kom txhib txhib coj los ci noj thiaj qab. Lwm thib mas mus yuav ncej yuav ub yuav no kom txhib txhib los ci peb noj ib lwm, thiab mas mus yuav cov ncej koob loj loj ib na. Twb pom lawv muaj ib co ncej koob loj loj cov hnub wb noog ib coj los ci nrog. Tej qab thiab. Qab kawg, nqaij ntses thiab. Kuj xyaw nqaij ntses thiab. Li ntawd na cov phooj cov ywg na, ntshe wb tseem yuav noj ntev ntev ces hnub no coj nej los saib saib li no xwb los thov cov niam cov txiv cov phooj ywg, cov phauj yawg laus nej txhob xav li cas na. Ces thov ua tsaug rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, nej txhua leej txhua tus uas pab txhawb nqa kuv tus niam tsev wb os, es peb ho mam li sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm tshiab nawb.